Jones dwi'n ffarmio yn Tyn Llwyfan mes blynyddodd. Enw fi di Gareth Wyn Jones, dwi'n ffarmio mewn partneriaeth yn fferm Tyn Llwyfan Llanfairfechan. Enw fi di Sean Mostyn Jones a dwi'n byw yn Bwthyn Tyn Llwyfan Llanfairfechan a dwi'n wrthi yn studio amaeth yn Brifysgol Harper Adams. Ffarmio defaid a gwarthaig a yma yna farlod mynydd gyda ni fyd, a mae gyda ni gobia Cymraeg yma fyd. Mae'r mab yn ffarmio efo fi wan y fo sy'n neud wyddar. Dwi wedi dod i roed wan yn ni'n stepio nôl y bim bach. A wedyn mae gyda fo fab siwr mae o'n Haber Adams ac fi ddod i cael y coleg iawn. Ond mae'n amser brysur iawn yn ni rwan. Da ni wedi cael lot o wartheg a lloia, ond da ni yn y tŵm efo'r defaid ac wyn. Mae'r wyn yn dŵad yn ei canodd y rŵan. Yna dri ceffil Welsh Cobs yma yma, ac oedden ni fi gyna i un am 30 years hel marlod, a hel defaid a hel y gwarthaig efo'r ceffil la. Ond rŵan, y 10-15 mlynedd dwyth yma, mae'r quad bikes wedi dod i fewn. Dyna beth sy'n hel nhw hiddiw. Wel, mae yna lot o ddatblygiadau yn amaeth ar y funud, ond i ni fel ffarmwrs mynydd, dydy o ddim rhan mwr o beth da ni'n neud. Ond ti'n bod, mae'n neis gwybod be mae'r oen na'n costio chdi gynhyrchu a be ti'n cael amdano fo'n diwedd y dydd. Mae EIDs a'r ffordd newydd o gwneud hyn yn neud pethau'n well. Haid i ni fod yn slick efo'i busnesau. Haid i ni wybod be mae'n gostio i gynhyrchu bob dim. Trwy fy mhrofiad yn Brifysgol, dwi ddod i ddall lot fwy o datblygiadau sydd yna yn amaeth. A enwedig yn yr ochrau mecanyddol a machinery, enwedig tractors, efo fwy o waith o GPS, a enwedig hefyd efo mwy o precision farming, sy'n dod mwy yn fwy beth pwysig. Ond i ddweud gwir, sa ddim llawer o ddatblygiadau yn y sector anifeiliaid. Mae yna lot fwy o waith cael ei wneud yn y sector arable. Ond yn nwedig efo ffordd da ni'n byw yn fyma ar ben y mynyddoedd, mae o'n aml iawn dechrau dod technoleg i fewn i'r ardal yma. Oedd y sybdys ar hyd y blynyddoedd yn dda iawn i'r ffarmwr, ond rŵan maen nhw wedi teulu efo, maen nhw wedi tynnu lot o bres mynydd, ac i'r ffarmwr mynydd, mae'n serious, ar hwnna oedd y balans y byw i ni. Ond os dyna na fo'i gyd i ffwr, fydd i ni darfod, fydd y ffarmwrs yn tynnu allan, a fydd na lot llai o ddefaid am eith y mynyddodd na'n wyst. Wel, mae'r subsidies yn rhywbeth dwi'n meddwl bydd yn newid. 1947 ar ôl y rhyfel, mi gathom ni'r cap reform lle oedd Europe roi pres i ni i gynhyrchu bwyd mewn ffordd, ac oedd Brydain reit llwm ddim yn medru gynhyrchu digon o bwyd. Da ni, ddeud y gwir, yn mewnforio 40% o be da ni'n bita nhw ar yma wan. So dwi'n meddwl bod hwnna'n broblem. Dwi'n meddwl rhaid ni sbio gynhyrchu fwyd o fwyd yn lleol. Rhaid ni gynhyrchu fwyd o fwyd tymhorol. A rhaid ni sbio'n dôl fel oedd ein cyn deidio ffarmio. Mae cilch mewn bywyd a mae cilch mewn bwysig iawn. Dwi'n teimlo efallai bod ni wedi colli yna, bod y archfarth nad oedd a llywodraeth yr y pwysau ar ffarmwrs jyst i gynhyrchu un peth. Ar y funud, da ni dal yn cael subsidies o'r European Union, ond fydd na ddim yn cario ymlaen eiliad da ni yn dod allan a da ni yn mynd trwad efo Article 52. A fydd hynna yn dod â lot o sialensau newydd i'r sector am methyddiaeth. A fydd Michael Gove, un o'r dynion sydd reit hwan yn edrych fel i fod o fydd yn neud y delegations efo'r European Union i weld be fydden ni'n gallu neud efo newid regulations a bob dim fel la. A dwi'n meddwl fydd y problem fydd cael digon o bres i subsidiseio ffermwyr fel dyn ni'n gael yma wan, ffermwyr mynydd. Rhyw boeni da ni am y Brexit ma. Mae hwn yn beth, os neb yn gwybod beth sy'n digwydd, a da ni fel ffarmwyr
neu ffermwyr yn poeni narw, bydd yw ohono fo, beth sy'n i'r ffarmwr. Mae digon digalon ar y ffarmio fel mae, financially mae digon sal, ac fel y dwi'n gwrando ar y bobl yma, mae'n edrach yn ôl ddi yn ni eto. Tra bod Brexit yn peth mwyaf i hitio y diwydiant amaethyddol S, yr ail rhyfel byd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i'r Llywodraeth gael hyn yn iawn. A sut i gael am iawn ydy siarad efo pobl sy'n gweithio ar y ddaear, y ffarmwrs. Dwi'n gwybod haid ni watchad ar ôl yr amgylchwyd, ond hefyd haid ni fwydo ein cenedl, haid ni fwydo ein gwlad. Wel, dwi'n credu ar ôl i Brexit ddod i waith, a mae o'n cael ei implementio fewn i Brydain, dwi'n credu fydd Michael Gove efo efallai dau ffordd fydd o fynd efo yr sector amaethyddiaeth. A un ffordd fydd o fynd ydy trwy system output sydd yn based ar faint o cynnych fydd Brydain cynnyrchu a ddechrau troi yn fwy a fwy self-sufficient a gwerthu mwy i export. Neu fydd Michael Gove fynd am opsiwn arall sydd ella yn fwy realistic efo'r ffordd mae o'n actio wan, sef fwy environmental. Be sydd wad yn y dyfodol, fedra i'n dweud, ac os a neb arall yn gwybod chwaith, a wedyn cyntaf mi gan i'r wybod, gyn y Prime Minister, be sgynno i yn y gweill i ni. Dwi yn hyderus, dwi'n meddwl bod yna criw to ifanc yn dod i mewn i'r diwydiant, efo syniadau newydd, ac yn edrych i'r dyfodol. Rhaid ni werthu i'n cynnyrch lot gwell trwy hysbysebu. Mae social media yn ffordd hawdd iawn i ni wan fel diwydiant i agor i'n getia i'n ffermydd i'r pobol yma. Rhaid ni wneud ffrindiau efo'r cyhoedd, rhaid ni wneud ffrindiau efo ein cwsmeriad, a hwnna di ffordd ymlaen. Wel, dwi'n credu dyfodol i Prydain yn yr sector amaeth yw trwy defnyddio diversification. A mynd a'n gallu bod trwy ddau ffordd yn wedig i ffermwyr fel sgyn ni fama, fatha ffermwyr defaid mynydd. Mae o'n bwysig iawn i ni ddefnyddio twristiaeth a defnyddio immersive tourism. A be ydy hynna ydy dod â pobl i fiawn i bywyd ffermwyr a dod a danos pobl sydd wedi ffarmio go wir. Mae yna'n bwysig iawn i'r ail pwynt, sef i gysylltu yr ffermwyr, yr cynhyrchwyr y hunan, efo yr cyhoedd.